Syair nyan, "Busyra lana nilnal muna zalal ana wa fal hana." Nyan ban. "Wa kullu anjas wa'adahu wal bisyru adha mu'lina, busyra lana nilnal muna, zalal ana wa fal hana." Nyan peugah lé Muhammad Said Al-Haddad, barang siapa yang baca itu pada malam 12 Rabiul Awal dengan hati yang khusyuk, niscaya datanglah roh Rasulullah. Geusambong, "Ya raudatal hadi syafi' wa sahibaihi wal baqi', uktub lana nahnul jami' ziyaratan li habibina busyra, busyra lana." Ada kan? Nilnal muna zalal hana wa fal hana kullu anjas wa'adahu wal adha, ya adha dhara mu'lina, busyra lana nilnal muna, zalal ana wa fal hana. Gembira kami. Gembira kami, zalal ana. Gadôh hék, gadôh susah. Sempurna janji kamoe. Nyan ban. Neutuléh lé droen bahwa kamoe nyoe barô ureuëng nyang ziarah, ziarah droen. Nyan baca lé ureuëng nyan. Maka barang sapa baca itu bulan, ya, niscaya akan datang roh Nabi. Mungkin, mungkin saja, bahkan kadang-kadang terjadi, bahkan kalau terjadi kepada ureuëng yang terjadi, datanglahnya, bertemulah dengan droe Sayyidul Alam sallallahu alaihi wasallam. Nyan seulaweuet nyan. Nyang geukheun bak 12 Rabiul Awal. Meunyo hana tapeugah mulod, pajan lé kheun nyan. Nyan. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Maka terjadilah selawat yang banyak-banyak. Beuleu that seulaweuet, buleuen-buleuen Maulud, buleuen Rabiul Awal. Dan hana peue syok. Na ureuëng peugah, meusti meunoe peugah lé ulama, datanglah Rasulullah, pane geujak Nabi, pat geujak Nabi ka hana lé. Nyan ide mubtadi'. Ide mubtadi' dan ide Wahabi. Menganti jak ziarah. Tanyoe hana peureulée taikot. Ureuëng anti-anti ziarah, peue peureulée geuikot.